Tere, on Raido Puust ja see video juhatab sisse Revit Viewer nimelise videoseeria ja nii nagu ka nimetus ütleb, käsitlevad siin videod siis Reviti tarkvara. Usun, et Reviti tarkvarast on enamus juba kuulnud, kes ei ole, siis võib minna Autodeski veebilehele ja leida sealt siis kolm põhi Revit tarkvara versiooni, milleks siis on Revit Architecture, arhitektile, Revit Map, eriosade projekteerijale ja Revit Structure, konstruktorile. See video on ajendatud pigem sellest, et meile võib kätte juhtuda fail, mille laiendiks on RVT ja see on siis Reviti fail. See ei ütle meile mitte midagi selle kohta, kas see on Revit Map või Architecture või Structure fail. Kõik need kolm versiooni kannavad endas ühte ja sama faili laiendit, kuid meil oleks siis vaja leida mingi tarkvara, millega saaks neid faile avada, vaadata, ilma et siis peaks nad kuidagi konverteerima. Ja kui AutoCAD-i failiga DVG on asi üsna lihtne ja ilmne ja paljud seda ka kasutavad, ehk siis teisõnu selleks on olemas vabavaraline vaatur tarkvara, mille jällegi leiab ju Autodeski veebilehelt ja millest ma olen ka eelnevalt rääkinud, see on siis DVG TrueView, siis Reviti tarkvara juures ei ole asi võibolla nii ilmne. Samas on see võimalus ikkagi olemas. Selleks tuleb siis Autodeski lehelt alla laadida ükskõik milline nendest kolmest Reviti tarkvarast, ehk siis proovi versioon alla laadida. Vaatan siin näiteks hetkel Revit Architecture, ehk siis Autodeski veebilehelt leiab alati linkiga Free Trial, proovi versioon, laadida see enda arvutisse, installeerida. Tegemist võib olla üsna mahuka alla laetava failiga, installeerimisfailiga, nii et kannatust. Kuid tõepoolest, selleks, et me saaksime käivitada siis Reviti tarkvara niinimetud vaatur režiimis, selleks on meil endiselt vaja see Revit tarkvara täies mahus installeerida. Ehk siis ei eksisteeri hetkel veel omaette vaatur tarkvara sellist kergemat versiooni. Kuid see võib muutuda, näiteks kes on tuttav Autodeski Labs veebilehega, siis seal saab hetkel testimiseks proovida Project Spark nimelist tarkvara. Ja tegemist on siis Reviti just sellise kergema versiooniga, kuhu ei ole lisatud küll kõiki funksionaalsusi, aga just selleks, et saaks Reviti faile avada. Seda tarkvara saab siis kasutada hetkel käesoleva aasta juulikuuni, ehk siis 2012 juuli. Igaüks võib seda ise proovida. Kuid praegusel hetkel siis jah, tuleks alalaadida Reviti tarkvara, see installeerida. Seejärel avaneb meil juba võimalus programmi menüüs siis tarkvara käivitada. Esimesed 30 päeva me võime vabalt selle tarkvara käivitada Reviti tavaikoonist. Minul on siis hetkel installeeritud siin Revit Map. Veel kord ei ole vahet, milline Reviti installeerida. Aga kui need 30 päeva saavad läbi, siis edaspidi me saame Reviti käivitada Revit Viewer. Nii et siin on siis oma ette ikoon. Nii et kui ma sellel nüüd klikin, käivitatakse Revit juba vaatur režiimis. Ja seda ütleb ka käesolev dialoog, mis siis ütleb, et me ei saa selles versioonis siis faile salvestada ega ka eksportida teistesse formaatidesse või siis välja trükkida juhul kui oleme selles failis teinud muudatusi. Kuniks me ei ole neid teinud, meil on võimalus ka näiteks printida jooniseid. Nii et see dialoog kuvatakse alati, selle siis sulgen. Ja seejärel saab juba tavapärasel viisil faile, võtan open, võin avada mis tahes Reviti faili. Nendeks Reviti failideks on siis kolm põhi faililaiendit, RVT, mis on Reviti projekti fail, lisaks siis RFA, mis on Reviti family või siis ütleme objekti fail ja RTH, ehk siis mall projekti fail. Nii et kõiki neid kolme faili tüüpi ma saan avada. Võtan siit lahti näiteks arhitektuurse projekti, open. See projekt avatakse siis selle projekti tegija poolt salvestatud vaatelt. Ehkki kasutaja liidesest ja lisafunktsionaalsusest Revit Viewer tarkvaras me vaatame edasistes videotes, siis esialgu püüame vähemasti kuvada pildi ette, milline see projekt või projekti fail siis välja näeb. Selleks ma lähen siin riba peale View peale ja võtan standardse 3D vaate. Klikin 3D View. Avatakse selle projekti 3D vaade ja pangem siis ka tähele, et kõik töövahendid põhimõtteliselt on kasutatavad, kuid siin on siis üks oht, et niipea kui me mingit töövahendit kasutame, siis meil puudub juba võimalus seda projekti näiteks ka välja trükkida. Kuniks ma ei ole mingisugused muudatusi teinud, ma saan minna põhiikooni peale, võtta print, käsk ja näiteks printida see välja PDF failiks. Okei, teavitusele close, panen siin arhitektuur 2, save. Mul on täiesti korralik PDF-fail olemas siis sellest projekti vaatest,
mida ei ole Revit Vieweris, vaatortarkvaras siis redigeeritud. Panen selle kinni. Et kui ma peaks tegema siin mingisuguse muudatuse, ma teen hetkel täiesti suvalise muudatuse, näiteks nihutan siin ühte objekti, sellega olen muudatuse teinud ja vaatan nüüd uuesti printimist print ja klikin print nupul, siis teavitatakse mind, et ma ei saa enam seda vaadet printida või seda siis projekti joonist ka printida, sellepärast, et ma olen teinud muudatuse. Nii et juhul kui siis sellist dialoogi kuvatakse ja ma soovin endiselt mingit joonise osa printida, siis ma peaksin uuesti selle projekti avama ja saan jälle seda printimist teostada kas siis paperi peale või siis näiteks PDF-faili. Võtan siin Ctrl-Z, undo. Lisaks sellele me saame ka Revit Viewer tarkvaras siis kombineerida omavahel mitut Reviti faili. Kui AutoCADis me nimetame seda external referentsiks, siis siin Reviti tarkvaras kannab see nimetust Revit Links. Kuna Revitiga töötavad siis erinevad osapooled ja me kasutavad selleks erinevat Revit tarkvara, ehk siis veel kord eri osade projekteerija Revit Mappi, arhitekt Revit Architecture ja konstruktor Revit Structure, siis meil on põhimõtteliselt kolm erinevat mudelit, ka mudeli faili. Ja selle vaaturtarkvaraga meil on võimalus need kolm faili üksteise otsa panna, kokku panna siis. Selleks ma lähen Insert paani peale, võtan link Revit ja seejärel valin juba ülejäänud Reviti failid. Nii et need on ikka need samad RVT laiendiga. Võtan kõigepealt näiteks Mapi, ehk siis eri osad, Open. Ja kui joonis suurendada, siis ma näen, et need eri osade projekt tuleb siis õigesse kohta. Saan seda mudelit suurendada, vaadata, kas kuskil on probleeme lõikumistega. Ja samamoodi võin siia lisada siis ka konstruktsiooni osa. Nii et jällegi link Revit, võtan nüüd konstruktsioon. Siin siis muudan ära paigutuse, origin to origin, open. Ja tuleb ka siis konstruktsiooni osa siia peale. Ja mõistagi, kuniks ma ei ole joonises või siis projektis teinud muudatusi, on mul võimalik ka sellist kokkupantud mudelit välja trükkida või siis teha sellest PDF. Mul on võimalik muuta ka visuaalset esitust, kuidas mingid objektid paistavad, mis tõuseb esile, mis mitte. No näiteks, kui ma panen kõik projektid siin praegu kinni, pangem tähele seda, et ta isegi ei küsi minu käest, kas salvestada, sest sellist võimalust siin tarkvaras nagu nii ei ole. Lihtsalt sulgen erinevad vaated. Võtan seda korda näiteks lahti nüüd eri osade projekti ja kuna ma hetkel kasutan ka Revit Mappi eri osade versiooni ja võtan jällegi standardse 3D vaate View paani pealt. Nüüd ma olen ainult eri osade projekti, nii et ventilatsioon, vesikanal, elekter. Aga kui ma nüüd sellele projektile võtan jällegi alla Insert Revit Link arhitektuurse osa, siis antud juhul automaatselt see arhitektuurne osa tehakse, ütleme siis, hall toonis. Selleks, et põhiosa nüüd paremini esile tuleks. Aga veel kord seda on võimalik muuta, ainult et siis peame meeles pidama, et nii peab kui muudatuse teeme, siis me ei saa jällegi välja trükkida. Hetkel me veel saame seda välja trükkida. Sulgen uuesti projekti. Võtame siis lühidalt kokku, milleks Revit Viewer tarkvara on mõeldud. Kõigepealt siis Revit Viewer ei vaja litsentsi, nii et me peame küll alla laadima selle prooviversiooni, kuid me ei pea seda aktiveerima selleks, et peale demoperioodi lõppu näiteks kasutada seda uuesti vaaturtarkvarana. Me saame selle Revit Vieweriga avada mis tahes Reviti faili, on siis selleks Reviti projekti fail, RVT, objekti fail, RFA, Revit Family või siis RTHE projekti malli fail. Nüüd faili avamiseks me peame esmalt avama Revit Viewer tarkvara, seejärel me saame avada Reviti faili. Ehk siis me ei saa siduda automaatselt Reviti faili selliselt, et avakski Revit Vieweriga. Juhul kui minu süsteemis on näiteks RVT failid või ka RTHE või RFA, kui ma teen siin topelt klõpsu, siis avab ta selle tarkvara just sellest Revit Map ikoonist. Ja juhul kui on tegemist prooviversiooniga, siis lõpeb see faili avamine lihtsalt null seisuga, et me ei saa seda faili avada, kuna meil puudub litsents. Revit Vieweriga me saame erinevaid Reviti faile omavahel linkida, nii et Revit Links. Saame teha erinevaid väljavõtteid Reviti projekti sees, kuid me ei saa siis seda salvestada. Ja saame ka printida originaalfaili. Nii et veel kord, kui me oleme teinud muudatusi, täiendusi, siis keelatakse printimine export, mida sai ka näidatud. Nüüd juhul, kui sul on installeeritud varasem Reviti versioon, ehk siis varasem kui 2012, siis ka seal on võimalik aktiveerida vaatur režiim, juhul kui sul ei ole siis litsentsi, kuid seal siis tuleb kasutada dialoogi ja veenduda
et meil see litsentsi valik oleks demo viewer ka peale 30 päeva lõppu. Nüüd alates 2012. Versioonist on see asi tehtud siis lihtsamaks. Meil on antud eraldi ikoon selleks, et käivitada kohe see vaatur režiimis. Sellega tõmban ka esimese sissejuhatava video kokku. Järgnevates videotes vaatame lähemalt Revit Viewer kasutajaliidest ja neid põhivõimalusi, mida me saame Reviti tarkvaras teha.